Saat turun hujan, waktu emas untuk berdoa. Sebagian orang tak kalah memperhatikan hujan, ada yang sampai gelisah. Gelisah tak menentu, pikiran melayang. Padahal jika kita merenungi hadis-hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, waktu turun hujan adalah saat mustajabnya doa. Artinya doa semakin mudah dikabulkan. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, dua doa yang tidak akan ditolak: doa ketika azan dan turunnya hujan.